Ó musolman báiyain ól, rokto di asé de hoilé dec azad noóibo. Rokto zodi di dile añár bafor dinna biça añár hátot aibó. Mosóit modrasa bani faijjóm, rasta bani faijjóm, ponjagána bani faijjóm, modrasa kúli faijjóm. Añára zodi rokto di, endilla ki noó, Allar rastar mazé jihad gorí de óile, Allar modot, sáhaba keramore zendilla goijjé, añárare yó Allah modot goríbo. Ó musolman báiyain ól, aijja ekzone arekzonore galali goillé noóibo, dec azad noóibo. Endilla mobailor kuna sibi sibi maincóre galali goródde musolman báiyain ól, bidecor mazé táki táki ek báiye arek báire galali goródde, e dole endilla ká, o dole endilla ká, dol hoói forok goródde, dolún tuáñttú aró beci bála, tuñí hóraf de hétolla, hóraf de yíanore sinno dódde. E musolmanor juwan ól, jihador amol yían gorí fana zattar ham noó. Ó musolman báiyain ól, jihador moidanot giyé de íba nomás noforók goi, ruza norakók goi, zodi Allar rastar mazé kafer Yahud Nasarar hátor mazé mara háiye de óile, Allah bóle zibonor guná maf gorí dibo. Hádis córifor mazé Allar poigambore formadde, يغفر كل شهيد. Allar poigambore formadde, يغفر كل ذنب. Allar poigambore formadde, cóhid ókkolor zedún guná asé, Allah bóle beggín maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, endilla ki noó, Allar poigambore hádisor mazé formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الله بصدق. Allar poigambore formadde, من سأل الله الشهادة بصدق. Honó uggwá maincé cóhid óibolla eklasor sáñte Allar hañsé sual goijjé de óile, Allah Robbul Izzote manúic íba zodi bisánar mazé mara gilé yó cóhidi tobka nibo. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú ól, Allah pake tar diyan hát diye, diyan théng diye, añárar dhikka leng añdá manúic uddúnik Allar rastar mazé zaiyóre kafer ókkole zuddó gorí cóhidi tobka hásil goijjé. Íbar nam ki nam? Lenga lenga gil diba, Amr ibni Jumuh. Bouwe hoódde, "Ó zamai, no zaiyó, leng manúic, tuáñra no zaibálla Allah mana goijjé." No, añár fuainde zodi cóhidi tobka hásil goródde óile, añáttu yó cóhidi tobka hásil gorá foribó. En hoi Allar rastar mazé zaiyóre kafer ókkol loi mukabela goitté goitté tañí yó cóhid ói giyé goi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ó musolman bái bondú ól, fordanocí maa boinain ól, kemor mazé aiyóre hoijja dile bála noóibo. Ekzone arekzonore gali gulói nogoijjó, hosata hosdi nogoijjó. Endilla ki noó, alem ulamare kodor goró, alem ulamare gali gulói nogoijjó. Ó musolman bái bondú ól, YouTube channelor mazé gali gulói dehódde, gali gulói gorí gorí ek báire sóbi arek báire lagali di, ite endilla hóraf hoi thíki thíki galali goródde musolman báiyain ól, duniyaiye tañca saádde hoi faro né? E musolman, ek ekzone goró nosto, sóbai dukko faibo. Óne zodi galali goródde óile tamam Ruáingar nam fosa zaibo musolman bái. Ó musolman bái bondú ól, gali gulói gorá foillé yó, mon hóraf óile yó, direct personal báfe tar loi hoijja diyó. Tuáñrar aibbanore ekka social mediar mazé zahér nogoijjó. Ó musolmanor fordanocí maa boinain ól, alemore kodor goró, bála alem uçíbo, alemore kodor goródde óile bála mujahed uçíbo, alemore izzot goródde óile Allar rastar mazé gilé yó manúic ún kamiyab óibo. Ó musolman bái boin, Allah Kuranor mazé formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس والدواب والأنعام. Allah banaiyé de ére bútore manúic ól asé. Endilla ki noó, zominor mazé amburi amburi endilla feçe añçedde fuk zuk ól asé, haf, kuccá, bibinno dóronor moklukat ókkol banaiyé. Yar bade cáit thénga januar banaiyé de Allah pake. Iín beggínottú baró bóle Allare dhoora de hone hoi faro né? Hone? Allare dhoora de Allah nize bóle formadde, Allah pak zubane hoódde Kuranor mazé, sóupaiya januar, insán ókkol, endilla dabbatul arz zedún asé, iín beggínottú baré aññí Húdare dhoora de, aññí Húdare fosón goré de, aññí Húdar ebadot goré de hone hoi faro né? إنما يخشى الله, من عباده العلماء. Allaré beci dhora de, beci dhora de, beci dhora de, ér bútore hon hoi faro né? Ó manúic ól, giyani manúic ól, Allaré dhora de ér bútore ulamaye keram ókkole Allaré beci dhora. Ulamar bútore beci forok asé mottá. Ulama háre hoó za, zibá Kuran edde hádis mutabek solibo, ibáre alem hoó zaibo. Ar zibá kurta gadi dhabuliya códir goribo, harami bebsa goribo, oboido ham goribo, ibáre alem hoó no zaibo. Alem ibáre hoó za, zibá Kuran edde hádis mutabek solibo, ibáre alem hoó zaibo. Ibáye Allaré beci dhora. Allah formadde, añáre dhora de ér bútore alem ulamar dhikka honókiya no dhora. Aleme Allaré beci dhora. Aleme zettót mane Allaré dhoraibo, إن الله عزيز غفور. Alemor zoriya Allar bonda zedún alemoré saport goribo, alemor matá hádi solibo, alemor hotá manibo, Allah beggúnor guná maf gori dibo. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan, ar hádisor mazé Allar poigambore formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأتي على الناس زمان. Añí zonor bade en ekkán zomana aibo. Hoilla, الصابر فيهم على دينه. Allar poigambore formadde, añár zedún ummot ókkol asé Allar bonda, unottún Islamor mazé sobor goron endilla muckil óibo. Sobor gori Islam mutabek solonor mazé endilla muckil óibo. Hondilla hoi faro né? Hondilla? على دينهم. Hondilla hoi faro né? كالقابض على الجمر. Zendilla hátor talur mazé gotgoitta óinor hoila uggúa rakón zendilla muckil óibo. Añár ummotottú en ekkán zomana aibo, ze zomanar mazé iman solonnan, sobor goronnan hendilla muckil óibo. E musolmanor juwan ól, ó fordanocin ma boinain ól, keén muckil óiye soya, maiyafuaindóre fordar baire no nilito hoiyé de Allah Kuranot, ze Kuranore asmane no gosé, fare no soge, zomine no gosé, ze Kuranore uzu sára dóri no fare, Kuran ibár mazé Allah formadde, ó maiyafua zati, góttu bair no óiba, góttu zodi bair ói dóile tuáñr imanor mazé nosto óibo, iman komzur óile jonnotot zaite tuáñttún muckil óibo. E musolmanor juwan, tuáñre hoódde talto boille no matibálla, halato boille no matibálla, zeçato boille no matibálla, maitto dóile tuáñr iman komzur óibo. Iman komzur óile endilla komzur iman loi jonnot faite muckil óibo. Ó musolmanor fordanocin ma boinain ól, hátor talur mazé zendilla óinor hoila honikka rakí faribo né? Musolmanor juwan ól, ó ma boinain ól, Allar poigambore formadde en ekkán zomana aibo, ze zomanar mazé manúic ókkolottún imanor uore sobor gori tákonnan hendilla muckil óibo. Sobor gori tákonnan ek kisimor muckil óibo. Manúic ól endilla murukko ói zaibo de, endilla jahel murukko ói zaibo de. Bafore baf no manibo, mare ma hísabe no manibo, imamore imam hísabe no manibo. Bout zagar mazé endilla asé de, bafore gucá mari dat félai diye de manúic beci asé. E zagar mazé, ó bafma keén boro niyamot. Ze honikka bole bafmare naraz goribo, ítalla jonnot haram. Ki? Jonnot haram. E zagar mazé hodún tobolig lagiyé bole. Giyé de somot Koliyobir mazé hotá yián asé. Lamba gorí añí baiththák goi hoir. Giyé de somot ekkán mosjidor mazé tará ruk félaiye, eçé zeilla félai dile ar ziya. Saádde adá raitta zettót mazé óiye, uggúa bole gadár awaz aiyér. Gadáye kiskisa de, engori gau gau gorí kiskisa de. Enti bole jomator zimmadar zibá asé íba neeli saádde ekkán hándhail, hándhailor bútor, urar bútor, sólor arail endilla ekkán zagat morotfua uggúa bole baindá, íbaye gaggua de dekér, gadár matonnan mater. Ó musolmanor juwan ól, jihador moidanor mazé gileyó kamiyab óiba bafma razi tákile, nomaz foilleyó nomaz kobul óibo bafma razi tákile, endilla kina hójot gile hój kobul óibo bafma razi tákile. Só, gagguarar agi dhore, amare, ite hona aró hoor mari bole. Tarfor din bole sáñti ókkol beggún loi zai. Manúic íbattún fusár gorédde, "Ó bái, tui keéngorí gák goór?" Namate bóle Allah buk banai diyé, gadár awaz banai diyé, sokol bóle gadár endilla óigiyoi. Maincóttu fusár gorédde, "Eén keén asújja harbar, endilla ham to nodekílam, manúic keén gadár nán ói zagói?" Eén hoiyóre musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, maar hañsé ki hoódde, "Uán ítara gón né, eçé uggúa burá maa asé." Zaiyóre hoódde, "Ó folan amma zan, ó buri maa, añárattú asé onor dhíkka maa, maar moto matidde." Hoódde, "Kiyóttu?" "Eçé bóle zibá gadár moto sokol boni giyói." Hoódde, "Íba tuáñr fua bóle?" Hoódde, "Ji." Hoódde, "Enká boni giyói?" Hoódde, "Boni giyé de kiyólla hoi faro né?" Ó juan ól, hotágan cúndor gorí fúni lo. Keén? Hoódde, "Añár fua, añáttu uggúa fua bana mattor. E fua íballa bóli nizor juaniré hótom goijjí de. Añár fua 7 maicca feçot táki de, añár nizor zamai mori giyé goi. E fuar muk sai sai aññí zodi areggúa biya gorí de óile e fua íba hoctho faibó. Yíanor haroné juaniré fua íballa kurbani di félailam. Añár futuinnaye juan óiyore areggúa bou ainní, fuallai tuáñgor maincór zer fua. Añár tuáñgor maincór zer fua, íbattu eén hálak asé de, eén hálak asé de Allah dile. Añáre foittór mazé dhaké de, gadá ni hoi bebohár goré. Íbattu hálak asé de náki hálak nái de? Añáre foittór zubane zubane hoó de, e gadá ni górka no furos, yá zobanar maiyafuain hodún asé. Ó rulle engori uçí zaibe yá. Fañs tiyar akol nái uçí, tottú toré kiyé fai burá manúic ókkol biya di goráiye. Hodún hoctho gorí faille fua na fua íbare. Allahu Akbar. Maa baf asé de, zar górot maa baf duizon asé, diyan jonnot asé de. Allahu Akbar. Añára hoi fari baba mori giyé de, ekkán ki niyamot ki, mamma asé de, hotá muhabbot. Allahu Akbar. Etollá gadá ni zettót mazé, ó gadá ni bát fadde goi, sular mazé oinjal goi, kitab lekér din, iín ede banaiya hotá no. Yar fore ze en hoi bebohár goré, zamaire hoódde, "Tuáñttú zodi añáre muhabbot lage de óile, tuáñr mare aññí zendilla bebohár gorí, endilla bebohár gorá foribó." Yá fua har ói giyé de? Namater de, ere endilla óiye niki no? Fua har ói giyé de yá? Bouwor. Ibáye corto ekkán diyé de bou háte ze, ella bout fuain ókkol asé, zamai ókkol bouwor ói zagói. Bouwe zai hon ut goille ut, sit goille sit ói zagói. Ella hodún asé. Ó musolman bái bondú ól, zettót mazé corto yián de, e din óite bóle fuaye bóle, "Ó gadá ni, toré ma no dhaikkóm, tui gadá no, hon gadá de, górka no kusós, thiañ di biya gorai dibare tui gór kusai bolla niki, bát ká fán no dos?" En hoi hoi bóle mare gadá ni hoi dhake. Ki dhake de? Gadá ni. Mattú bóle fuaye honó cótani goré hon né naki fuar matár memori lori giyói né? En hoi bóle musolman bái bondú ól. Maye bóle hoddin sobor goijjé. Saádde no, zejjera zejjera hotá hoór. Mare óile gadá ni dhake, óibare óile muhabbot gorí dhake. Maye hoódde bóle nomaz fori, ozu banai mosolla seçat boi, "Ó Allah, futolla bóli, e zuwanire cec goillám uggúa fualla. Fuaye hoctho faibo bóli. Nize no hái fuare maincór moros kuddi kuddi dán urai urai solai de fuare. Ettór lalon falon goillám, biya gorailam. E fuaye ekkán añáre gadá ni hoi dhaker Allah. Añáre zendilla fuar zubanottún gadá hoi bebohár goijjé, Allah tareyó gadá banai de." Nauzubillah min zalik. Ó Allah, raitor bútore bóle tor mazé musolmanor juwan ól, maye mosolla seçat tulami no dóre, fuaye bóle gadár cókol ói giyé, bouwe lati mari bisanattú lamai di, "E gadár fua, gadá neillon né?" hoi, hát theng badi, gadá ze urar mazé bañdé, musolmanor fua ibare ura yíanor mazé bañdí ze. E musolmanor juwan ól, baf mare hoctho dódde juwan ókkol, duniyar mazé zetodin táko baf mare ekká oñl tuli saiyó dóile, Allah duniyaittú zodi tuáñra duniyar mazé solo dóile, honodin tuáñgor noóiba, mori zol goi dóile tuáñlla jonnot haram. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, saiyó, Arek góror fua uggwáre biya goijjó buli tuáñr hóore hóre naformai no goijjó. Ó ma, tuñí none fua íbare faiyóre duwá ma baf lóti táiyo de. Ó ma, tuñí zodi óur óurire kodor goró de óile, tuáñre ma bafe zendilla sóilla, zendilla izzot kodor goijjé, hóor hóriyo héndilla izzot kodor goríba. Ó musolmanor fordanocin ma boináin ól, solika no zanor, ekela háile moza no óibo. Hóori loi mili hásá no boin, hóori loi mili háile tuiyo hóori óibi de ekkale zai. Tor fuaindólla bou aníleyo, tor fuaindór bouweyo tore kodor goríbo. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin ma boináin ól, añárar endilla añárar bollok mazé uggwá fualla bou ainné uggwá Amir Cafi, añáttu dhoó bazirat e boccó óiye. Bou ainné de uggwá fua, sairgwá zer fua asé, keén addu gorí ainné de bou. Aní bacót waz fora di bou ainné de bafe. Aníyore bou ainné de bicí cúndor. Fuaye bou hátaijjó ki? Fuare hoó de, "Fut, tollai bóli bicí hoctho gorílam. Tore no dekíle sekén tái no farom fut. Sá, cóor gucír hotá dóri. Añí bafor dilot, mar dilot mazé ekká tui sel maribi sás. Añáráre félai tor hóor barit no zas." Íte soristor deikké ma baf mana goijjé. Ó bazi, óur gucír talot fori, óur gucír talot fori, a futuinnare edin hoctho gorí biya gorai. Fuare tin cilla háçai baade, a ma bafor hotá no mani, sugure thandhok futuinna, baf mare félai, hóor bari soli giyé goi. A futur fothó zai zai forakim mazé, bafe edin óite, edin óite amat giyé goi. Mosjidor mazé zai no farer, ó futuinna, tui fualla bóli edin hoctho gorí, e zibonore cec goillám ó fut. Añí acá goijjílam de tui fuaror borosa gorí, a duniyaittú zaiyum fán lagil, añáttun mori faijjum fán lagil. Ó fut, tor hañdot gorí koborot zai faijjum fán lagil, añáttun acá accíl de fut. Tui keén aijja añáre félai hóor barit giyós goi? En hoi sinta goitté goitté musolmanor juwan ól, beainihi hotá, 8 dinor din Amir Cáffa mara giyé. Ó musolmanor juwan ól, baf ma hoó de boro niyamot. Mocórir mazé zodi uggwá mucá golile, fuaindóre zodi ma bafe neçai dile, bafor eçá hottú uggwá, mar eçá hottú uggwá, fuar gar mazé zodi uggwá mucá boile, zeton mari no fare ma bafe, eton gúm no zar bazi ól. Héndilla ma baf gúm no zar raitor 12ta 1ta foijjonto. E musolmanor juwan, keéngorí tui ma bafor naformani goródde báiyain ól? Ze niki ma bafor naformani goríbo, manúic fua íballai jonnot haram óibo. Razare bóle raijjó no kula, baf mare fuainde no kula. Atur asé de íbare aró ador bicí goré, fol asé de íbare ador bicí goré, ín baf mar fuain. Ó musolmanor juwan ól, ó fordanocin ma boináin ól, zamai faiyé bóli óura óurir naformani no goijjó. Bout maiyafuain asé de zamai loi sunu munu gorí, tuáñr ma bafore thiañ beggún di félodde, en hoi bout dure ki goré? Buddí de. Ze fuaye bouwor buddí dóribo, buzíba din óite fua íba hálak ói giyé. Tuáñgor bana de hone? Allah. Tuñí baf ma fis di tuáñgor óite saile honodin tuáñgor ói no fariba. Ei hísafe, ó musolmanor juwan ól, ó musolmanor ma boináin ókkol, zedún así, añí eddún hás gorí ma bafor hédmot goríyum, ulamare kodor goríyum, endilla Allar rastat zaibolla añára beggúne Arkanor zobinor mazé endilla mujaheda kurbani gorí nizor decóre azad gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah faribá né ze? Ó musolmanor juwan ól, hubbul watan nisful iman. Decór muhábbot bóle imanor oddók, zattú decór muhábbot no táibo, manúic íbattún imanor ongcó no táibo. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zattú Mokkattú Modina híjrot gorí zar, ó báiyain ól, ó decóitta murubbi ól, juwan ól, ar Rosul ekbar firi saiyé, zar zar hañder. Ar ekbar firi saiyé hañder, tinbar firi sai sai, ó Baitullah, 13 bosór foijjonto mehénnot gorílam, e decór kafer ókkole añáre dam no de, onore félai zairgói de mone hoódde no, Allar hókum óiye de, Mokka sári Modina zairgói de. Ankorib muddotor bútore incállah Baitullare, dec yián Mokkar zominore, Arob matta incállah Allar hókum óile incállah añára azad goríyum. Ó musolmanor juwan, niyot yián gorí accíl Arkanor zominottún incállah. Allah zodi mouka de dóile, Rokto ín felai, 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 felai Arkanor zomin azad goijjum, incáallah. Niyot yián gorí felai de age bari loti. Eçe endilla gorí bisanat moribálla razi nái, musolman báiyain ól. Allar rastar mazé ze hone kiyá kurbani goríbo, musolman báiyain ól. Nizor guccír bútottu 70 zon manúic endilla ki nohó, jonnotot ni faribó de hone hoór. Allah formadde, poigambor formadde, mujahidin báiyain cóhid ókkolla en ekkán kuthá raikké bóle, bainas samai wal ard, en ekkán kuthá bainné de asman de zomin de dur tafawut, ekkán thala bóle dur tafawut óibo, 100 thala wala ekkán mujahidore, cóhidore kuthá dan goríbo. Alhamdulillah. Rosulottu fusar, qila wa ma hiya ya Rasulallah? Hóde yián keén goillé faibo de? Kuthá yiánor malik keén goillé bonibo de? Allar poigambor formadde, qala, al jihadu fi sabilillah, al jihadu fi sabilillah, al jihadu fi sabilillah. Allar rastat jihad goillé faibo de. En hoi hoi poigambore salasa marrat, tinbar gorí duarai duarai hoiyé. En hoi mottor sahabi uggwá bóle toratori, toratori engori dhafottú suri nelai, kiris nelai, kafer Yuhud Nasarar endilla dhaim mazé zai, lorai goitté, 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 goitté ekebare cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól. Allar rastar mazé ze hone kiyá zuddó goríbo, poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, íbar zibonor guná maf ói zaibo. Rosulor zomanar mazé Umair hoi uggwá sahab, Rosulor zomanat Allar Rosulor ducmon accíl. Íbar nam óilde Usairom. Ki nam? Usairom. Nam endilla. Íte Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mokkar zominor mazé deine hoitto. Zettót mazé jonge Uhudor elan óiye, keén mozar hotá soiya. Allar rastat neille keén laf. Uhudor zuddor elan zettót mazé goijjé, ítattú bóle imani pawar aigiyé, asé mazé iman kobul goríbolla. Asé mazé ítar dilor mazé kolfona óiye iman kobul goríbolla. Rastar mazé uggwá Rosulor sahabi lot faiyé, íbar hátor mazé hát milai di, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kolima fori musolman ói giyé. Ettór mazé zuddor elan óiye, jonge Uhudor zuddor elan óiye, musolman bái bondú ól. Usairom bóle kiris ekkán kini loi. Hé durot bóle musolmanor fokke boni, 9ta baze iman ainné, 9ta baze loti zuddor moidanot zai, musolmanor héçakottú mili kafer ókkol loi zuddo gorér. Zuddo goitté, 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 kafer ókkol loi mukabela goríte, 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 kafer ókkol loi neza mari, Usairomore bóle tiyattú felai diyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tiyattú zettót mazé felai diyé, lorai foto ói giyé goi. Zuddo foto ói giyé goi ar. Añárar dheikká de zuddo foto óile manar no táke. Endilla no. Itarar uggwá ki accíl, torika accíl de zuddo foto óile itare itare no maribo, ibare uitare no maribo, zar zar górot tete zaibo, lac ókkol feñçai loibo, zar zar lac tete feñçai loibo, musolmanor lac musolmane feñçai loibo, kafer ókkol lac kafer ókkole feñçai loibo, musolmanor lac feñçai loibolla bóle sairgwá fañsgwá sahaba di feçaiyé, Abu Huraira, Hozrot Belal, endilla endilla hoggwá bóle sahaba di feçaiyé. Abu Huraira rodiyallahu taala anhu tuaite tuaite saádde bóle Usairomore musolmanor hátaror mazé musolmanor éçakottún lot faiyé. Ó ma, engori gutá diyé, hóde tui kiyá eçe uçó? Engori fúñs fúñs niyas felar bóle. E Usairom, aijjó niyas feler. Sóiya Allah hoódde Azrail, ibá ehón ehón morito foran no ne lac. Abu Huraira tará sakki banai, imandar diyan banai, añí ibáre jonnotot diyum. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú, sóiya. Abu Huraira rodiyallahu anhu fusár gorédde, Usairom, tui eçé ki? Tui ki añáráre maribólla añárar eçakottu aiccódde né? Náki añáráre modot goríbolla aiccódde? Usairome hoódde, ó Abu Huraira, poigamboror sahaba, añí musolman ói giyói 9ta baze. Allar nobir ducmon, Allar ducmon, Islamor ducmon loi mukabela goríbolla onorar modotor mazé aiccí de. Hotá buzáiyen né? En zettót mazé hé musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól. En hoiyér ar Abu Huraira tará hoódde, "Durot tok ibá." En hoite hoite bóle, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." E hoi cóhid ói giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eddur suk bani félaiye. Ettór mazé Abu Huraira hoódde, "Ó sáhaba keram ókkol, añára foigamboror fuañti bout zomana óite hoctho gorídde. Ite ite usaira Mokkár zominor mazé iman no ane, hodo. Ite ka eçakottú musolman, eçakottú aiyóre musolman eçakottú ai lacor mazé foijja failam. Yián buzí no farir, Allar foigamboror hañsé hotá yiánor kompilen goijjóm bái." Keén hoiyóm? Añára beggúne ek abas hoiyóm de, "Ya Rosulallah, Mokkár zominor mazé ite none tuáñre eéngorí dola maijjíl de, keñça buwá dil rastar mazé. Ite bóle kolma fori musolmanor eçakottún kafer ókkolle mukabela goríbolla aiccé, kintu 9ta baze musolman óiye, zuúror age age cóhid ói giyé goi. Endilla ki no hoó, ite ki jonnotot zaibo né, náki jahannamot zaibo?" Hattú fusár goijjé diya? Rosul sallallahu alaihi wasallamottú. Allar foigambor hoódde, "Ó sáhaba keram ókkol, Usair more ettór mazé musolman óiye, añí foigambore, foigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام تهدم ما كان قبلها. Allar foigambore formadde, ze honokiyaye Islam dormo kobul goribo, gair dormor mazé zedin guná goijjíl, Allah beggín maf gorí di félaibo. Alhamdulillah. Ó sáhaba keram ókkol, añí Usair more dekílam de, Allar rahamotor firistaye dairek zindabad di di jonnotor bútore golar goi de dekílam. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, Islam dormo boro dormo, Islam dormo kobul gorí, 9ta baze kobul goijjé, zuúror age age cóhid ói giyé goi, nomaz fori faijjé né? Allar foigambore formadde, يغفر للشهيد كل ذنب. Allar foigambore formadde, cóhidor zedin guná asé, nomazor guná, zeto kisímor guná asé, Allah beggín maf gorí dibo. Alhamdulillah. Illa mogor maf no goríbo cóhidottú dani illa dain, foriyar hókkore maf no goríbo. E duanor baikka gorí gorí thiya no dódde manúic ól, ónor zodi baikka gorí mujahed boinno de thík asé, cúkuriya, alhamdulillah, ónore matár uore luwa foribo. Kintu zodi foriyar baikka hé thiya no dóde óile, ónor cóhid ói gileyó jonnotor geidor mazé thiya gorai dibo. E bonda, cóhid óiye de thík asé, tottú Muhammadulla duainnar 50 thiañr baikka thiañ, iín eçé diya foribo. Ó Allah, duniyar thiañ to eçé no sole, ki diyum? Tottú 50 thiañr borabor neki di féla foribo. 50 thiañr borabor neki diya foribo. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, iman boro doulot, Allar rastat neille mottor nomaz o fora no fore. Eddiró cóhid ói giyé mottor dairek foigambore dahái de, Usair more añí Allaye jonnotor faisala goillám. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú ól, 12 bosór fonná forilam, bibinno dóronor nomaz forilam, fañs wokto nomaz forir, amir sáb bonilam, mastor bonilam, musolmanor bollokot tákilam, nomaz forilam, Id forilam, juma forilam, iín beggín fori fa diyó, Allar rastar mazé jihad gorí dóile, Allar rastar mazé cóhid ói dóile, Allah pake oboicco añáráre jonnot dan goríbo. No goríbo incállah? Allah tabaraka wa taala añára musolman báiyain beggúnore Allar hókum, Rosulor torika mutabek soli faribólla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah faribá né ze? Hotá ek lombor mazé ulamare kodor goríba. Allah tuáñre, Allah Robbul Izzot tuáñre rehem goríbo. Dui lombor mazé musolman báiyain ól, córiyotor musibot aile sobor gora foribo. Tin lombor mazé jihador moidanor mazé jihadot zaibálla toiyari ówa foribo. Sair lombor mazé zaiyóre maa bafor fuaindóttu hédmot gora foribo. Fañs lombor mazé foriyar baikka thiañ fadde óile iín húzi féla foribo. Zetor muhaddes óibo goi, zetor amir óibo goi, zeto boro cóhid óibo goi, jonnotor geidor mazé thiya gorai dibo. Étolla Allah pake añára za hotá hoiyí añí, ar uzure añára za hotá hoilam, iínore hoiyaré hoiya no banai, fúnoiyaré fúniya no banai, beggúnore amol gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.